Para mama, ridalekam malabirita, riempo matinggita, risa rikeratuanta. Inak kemianne, ata batur ya Ta'ala, umma batur ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah satu barani namang kasar, burak ne cepat talua, burak ne tani gandaya, burak ne apa sih matalla sakana mataya, burak ne pasole nabu tamang kasar, talaer kali sele, mana sidi jangka, inai musallang. Tama pato jeng ito jenga, tama piada ki ada ka, ku salagay sirina, kui sarapalakin na. Amina sama ridalekanta, amolik ka na majare, na aku pabatu, pamuntuli pangurangi, ribut tamang kasara. Sipotokan rientengan na bokaraeng, iya sani. Sambayan diri pagkaenteng antama mi anne karay rahasianya ala ta'ala si ganca-ganca antu salancere karimang kasara bunna tak rumba nate ais tojengan na kicini-cini mamo salang jari itu babanang kebo karigawa tas sampai hari ganesong iya palanya nalanya todong tojengan memana ada karibia sana. Kumat tundra nak kupasang mole-mole dalam bakoi tangga boriku mapa enteng siri napace mana roma mana loro mana buta mana batu jene tamparang maleleng leo segala bangi ajul pece ajul siri kaburita angelai kupulan nania tahu dapat nampangi pangadaka ribut tamang kasara laku tundrung salanggan rama tangga parang naku randrang baramba makalewai landri eroko empori parasangang masunggoa nasa lewangang sikam maji anne kuntu tojengkur dalekanta tojeng kareng Naku kela guru, naku kela nu iya deng bunting, sungguh rikai selana. Nabuntuli mako gama deng bunting, narurungang malaikat. Nanairam mako tama dibangkit tupak balakku. Hai deng bunting, mamem perita barak. Hai anak-anak mengaji nu, lonjo sulengka, anak-anak sarapat nu. Labuan tenan nu olo deng bunting, labangan tenan nu cini. Mak, sesoranta rinat biya. Tamak maki mae dem bunting, numa borong-borong sare, numa mana unti Jawa, pinruan tuyung, pintalun tas salapangi. Sika tutui kita tope dem bunting,
si painga mole-mole. Tena mo antu den bunting, putirana maloloa. Sampan sekre sai mo, sampan rua sekre tomo. Ganna kisalang, rua talu pat risikno. Punania angin mamiri, angin manimbat tontongang. Batu bosi lantang bangia. Tiak mo komalak den bunting, pakuru nami antu, bunting berua. Tinrama bin Uslamuddin dengan saudari Suci Rahmadini binti Haji Amir yang tinggi. Kita doakan semoga rumah tangga yang dibangun kelak sakinah, mawaddah dan warahmah. Amin. Acara pertama sebelum proses ijab kabul yaitu penandatanganan administrasi nikah. Kami undang wali Bapak. Akan sendiri adiknya atau mewakilkan ke saya untuk menikahkan adik saudara yang bernama Suci Rahmadini binti Haji Amir Den Tinggi. Jadi kita wakilkan ya walinya ya. Alhamdulillah. Karena wali. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bapak Ibu yang kami hormati, alhamdulillahi rabbil alamin. Tiada kata yang paling terindah dan thayyibah adalah ungkapan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena pada siang hari ini kita masih dapat berkumpul bersama-sama di tempat yang sangat berbahagia ini guna mengikuti suatu rangkaian prosesi yang sangat sakral, yaitu prosesi ijab kabul antara dua insan yang telah dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala, berkahi sehingga memperoleh keluarga sakinatun mawaddah warahmah. Amin ya Allah. Sebelum prosesi ijab kabul Bismillahirrahmanirrahim. Innal sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arda wa ankihul ayyama minkum yuknimullaha min fadli wallahu wasi'un alim. Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa qala an-nabiy sallallahu alaihi ya wa min ayatihi an halakalakum min anfusikum yatafakkarun. Sadaqallahu aladzim wa sadaqa rasul. Kita melangsungkan prosesi ijab kabul. Terlebih dahulu saya tuntun untuk beristighfar, bersyahadat, berselawat. Astagfirullah, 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 Astagfirullah. asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya, kita sambung ya. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa ala ali sayyidina Muhammad. sayyidina Muhammad. Baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin ya Allah, amin ya rabbal Rahmanirrahim. Wahai Andi Parwangsa bin Uslamuddin, atas kuasa dari walinya saya nikahkan wanita yang bernama Suci Rahmadini binti Haji Amir dan Tinggi dengan engkau, dengan mahar, seperangkat alat sholat dan cincin emas dibayar tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Suci Rahmadini binti Haji Amir almarhum dan Tinggi dengan seperangkat alat sholat dan cincin emas dibayar tunai karena Allah. Bagaimana saksi? Ya, saksi Pak Saril. Alhamdulillah. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina imama. Rabbana hab lana, satukanlah kedua mempelai Andi Parawangsa bin Uslam dan Tinggi sebagaimana engkau telah menyatukan Nabi Adam alaihissalam. Berkahilah rumah tangga mereka, kumpulkanlah mereka tidak hanya dalam kehidupan akhirat hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan berakhirnya tadi ijab kabul berarti setiap manusia punya rasa cinta yang mesti dijaga kesuciannya. Namun ada kala insan tak berdaya saat dusta mampir bertata. Ku inginkan dia yang punya setia dan mampu menjaga kemurniannya. Saat ku tak ada, ku jauh carinya, amanah pun jadi penjaganya. Hatimu tempat berlindungku, jari kejahatan syahwatku. Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku. Engkaulah bidadari surgaku. Tiada yang memahami segala kekuranganku kecuali kamu, bidadariku. Maafkanlah aku dengan kebodohanku yang tak bisa membimbing dirimu. Hatimu tempat berlindungku, dari kejahatan syahwatku. Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku. Hatimu tempat berlindungku, dari kejahatan syahwatku. Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku. Engkaulah bidadari surgaku. Rabbana hab lana
متكلا إماما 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 bidadari surgaku.
anne papasangku punna salang sedrewatu narapimo ajalanku na tatondramo tubuhku unjuru amuluara urangi mami anne pasangku si rainia matin porong te amaki palaloi lana bero bukulengku babatu bami pasangku anjoloko natingku kue ramange lingkarianja apa mogauku salah na erokamanyawana lampelagang asiriku sikong tugau bajiku lanyat ripang rangina kodiku mamina rampe nabosarang mange-mange si rainia matin porong te amaki palaloi lana bero bukulengku babatu mami pasangku anjoloko natingku kue rangmange lingkarianja apa mogauku salah na erokamanyawana lampelagang asiriku sikon tugau bajiku lanyat ripang rangina kodiku mamina rampe nabosarang mange-mange apa mogauku salah na erokamanyawana lampelagang asiriku sikon tugau bajiku lanyat ripang rangina kodiku mamina rampe nabosarang mange-mange oh anne pasangku
Tak kunjung bangun turun aku kunciri gulingku. Aku walian natalangan nato walian. Aku tarang ngilau repetri panje bolang. Kaki ero kutu wali kale kale. Tak kunjung bangun turun aku kunciri gulingku. Aku walian natalangan nato walian. Aku tarang ngilau repetri panje bolang. Kaki ero kutu wali kale kale. Tak kunjung bangun turun aku kunciri
Fala tujin namangge tanggung rangi rian rongku aule tamali mali riana jari-jarina joreng mami akrapungan ribala baine beruna aule napakate ne napa empo risunggua androng te aki masimpu ripa coba nalinoa aule takade pangelai bataraya androng gak lupa risita buru sumi barambanta aule boli mi kama kapasare patawae joreng mami akrapungan ribala baine beruna aule napakate ne napa empo risunggua androng te aki masimpu ripa coba nalinoa aule takadedekna pangelai bataraya androng gak lupa risita buru sumi barambanta aule boli mi kama kapasare patawae Taki cantik namamu aneh jandaku keburupan na alusuk bukulena tapi sayang 1000 kali sayang jai namamu balanjana rikodong biar begitu tapi ku cintai iya di sana ku ngain na kodong kuntungan na ku
balutkan nenekku, asalkan dia bahagia. Pak Kintaki. Pak Kintaki sanakku ngayon mo sayang. Pak Kintaki kau tajam menri hatingku. Pak Kintaki kau jiri nyawaku. Pak Kintaki iya jojo na hatingku. Yang begini mi nak cari adikku, yang begini mi nak cari adikku. Pak Kintaki. Hey, biar begitu tapi ku cinta ji. Iya di sana ku ngain aku dong. Untungan aku balutkan nenekku, asalkan dia bahagia. Esok Pak Kintaki sanakku ngain mo sayang. Pak Kintaki kau tajam menri hatingku. Pak Kintaki kau jiri nyawaku. Pak Kintaki iya jojo na hatingku. Yang begini mi nak cari adikku, yang begini mi nak cari adikku. Pak Kintaki. Biar begitu tapi ku cinta di. Iya di sana ku ngain aku dong. Kuntungan aku balutkan nenekku, asalkan dia bahagia. Pak Kintaki. Pak Kintaki. Narapang para lakena tampara mami, narapang para lakena. Batu basi kabosiang bambang alo kamatodong, tuli mamekang rate bise anak, tuli mamekang rate bise anak. Suku kanuni yatinna si kontu bela-belana sana nyawana lona mantunjuk ulampau punasan rami Allah talami bayangi lau nama maliang ribori para lakena nama rembangang maneteng pegang si papa.
bambangan lo kama todong tuli mamekang rate bise anna tuli mamekang rate bise anna sukutran numiyatinna si kontu bela-belana sananyawana lona mantunjuk lampau punasa rami Allah dalam bayangi lau nama maliang ribori paralakena nama rembangang maneteng pegang si papa nama maliang ribori paralakena nama rembangang maneteng pegang si papa
Allah ya dongan niat tenena tenena. Mataung ngetana asipo jingata naule ku kasih tenapi sabi kegani rojanjimu puramu engkamu sudah boti engkatona rewa pole sompet kegani rojanjimu puramu puadae lemusa nyawamu solangi hatiku. Kasih utiwi pedih natiku sarana nyawaku tori pojina hatiku nawe lagi janjina nasarona rilino tuoman rasa-rasa kegani rojanjimu puramu puadae lemusa nyawamu solangi hatiku.
natarona rilino suoman rasa-rasa matau ngetana asipo jingata naule ku kasih tenapi-tapi kegani rojan cimu puramu puadae lemusa nyawamu solangi hatiku Tukuru jene matangku sikarapi tasungenge pacenyawaku punah tuli kurangi setia sanggeng kurungka nakatua alabangi ritalla sana tuling sarro ngamase ko di paling punahan romo tena sandra pantoki bisa antama tampara oh karai malumpoku pengoporangi dosana anjamaku sare tongi ritenea setia sanggeng kurungka nakatua alabangi ritalla sana tuli sarro ngamase ko di paling pundahan romo tena
kami, keluarga besar almarhum Haji Amir Daging Tinggi dan beserta Haji Bulang Dengintang mengucapkan sangat berterima kasih atas partisipasi dalam melaksanakan acara pernikahan kami dan berjalan suksesnya acara kami. Kami hormat sekali kepada keluarga dan teman-teman telah hadir ke acara pesta pernikahan kami malam ini. Untuk itu kami sangat berterima kasih. Selamat malam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ula Putri Salsabila. Selamat buat Kak Bunda Dini dan Kakak Panca. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah. Amin.